Hobora hobor Changmaro, 12 November Gondachora Gumettur. Ecche Gondachora Sagalar Lokkipur adamot Benubon Bono Biharot di pollar kothin sibor dan guribar udije ben gorot ben buno durilak. Ben bunibar age bego pulle jumot jeinei sudo tulinei, sei tulottun sudo banenei tara ben bajebak. Goda rettubo ben buninei ejette hille huji mone sroddha boron sitte bhikkhu songhor udije sei kothin sibor danan dan guribak bilinei Changmaro News Channelor mukpattire Hiyong Committee-r toppettun janeyon. Sei loge Hiyong Committee-r toppettun bekkunore siddigol hujuli gojeyon. Hamakkai gurinei ejette hille kothin sibor danot punno holabo somar budinei sroddha mone moitri boron sittoloi hamakkai guri kothin sibor danot ajil oballitti. Changmaro News Channel-ore hojpana dinei like, share, follow, comments guribar hujuli ragenei bekkunore ju ju.